Jot calagam na jolo pabay ni debata makulingi aka amai maghite-hite aka panugangi. Alay di aka agi na pagpurion di pakulingi do hita maghite sian anaki. Ibana di pabakit kabisitian pagluhutani cala maghite-hite ibana do ditopaka hasyangani. Silam ni hasangau panado silam ni hasangapon na doh suma ni hadigaon na do ibana cala diusung do pagluhutani maghite-hite hatana na makokooni cala dung dipatu pa ibana hayason sian akka dosa hudo do ibana tu siamuni hatongamon na dikicangi songon sugung ni kuagna na tinianai na manghatasi akka sugu-suguan songoni do sugung ni hasangapon na magtipakon na sira aitu sugu-suguani aitu sugu-sugu dia mahiari dok anakku doho sadagio doho hutubuhon manang au do gabe mana cala ibana gabe anakku alai dinanaing togionon na muse tupok tibion ibana na pagcolo tubui disimani dok ikon maksingang tu colona sude aka sugu-sugani debata di dokto nian taringot tu aka sugu-sugani ibana mambay na logo sugu-suguana api na magcibuk-cibuk do paghala dona alay taringot tu anaki di dok ko di saling ring na do habang sami alay debata tokot hati go gaddo tokot harajomi di haholongi hodo hati go kan cala di hagi hodo hajahaton ala ni ido di minyak konde patami minyak halalas ni go hatu ho ale debata sumurung asa tuaka dongami dungi ho ale Tuhan paujakon tano ondi mulanai cala jadi ni tanganmu do paglangitani magoro akai muse ale toktong do mian anggoho lobu do isaluhutna songon ulos songon sape-sape balunon mui sude kami mubama ali anggoho lostong do dang masohot aka taomi alai tu sugu-sugan dia mahiari dok hudul maho tu siaukon pai maho baina kamusum side-gide kani patmu da saluhut nasida to dipaghobas aka nasinugu mangugu pia kasitian haluauni